Dau berson yn sefyll o flaen golygfa arfordirol eang sy'n ymestyn ar hyd tair wal mewn ystafell sylweddol. Teitl, Slow Whistler Araf. Slow TV, teledu ara deg o furlun Rex Whistler ym Mhlas Newydd, fel na welsoch chi erioed o'r blaen. Mae'r pâr yn sefyll ger un pen y peintiad, gan syllu lawr colonnade trompe-l'oeil. Mae'n ymddangos fel bod y llun wedi beintio'n dri dimensiwn ac yn ddigon mawr iddyn nhw gerdded ar ei hyd. Ger y pen pelle, fe sa'i garddwr yn gafael mewn ysgubell. Fe welwn ei esgidiau trwm brown a'i goesarnau, cyn i'r camera symud i fyny tuag at ei drwsus pen-glin brethyn, at ei wasgod brethyn sy led agored am ben crys gwyn cotwm ysgafn, gyda cadach coch llachar wedi glymu o amgylch ei wddf. Mae yn ei ugeiniau, a chanddo wallt brown byr wedi gribo un ochr, a golwg caredig yn ei lygaid dwfn. Hunanbortread o'r artist. Mae'r camera yn symud yn araf tua'r dde, drwy fwa'r colonnâd sy wedi orchuddio â dringheydd a thuag at y dref sy wedi ei pheintio y tu draw. Tŷ tref glasurol tri llawr wedi'w pheintio'n liw pinc tywyll gydag arfbais carreg uwchben y drws. Y tu draw, Mae meindwyr yr eglwys yn atgof o St Martin yn y caeau, gyda adeiladau'r dref ddychmygol wedi dotio ar hyd ochr y bryn. Ger llaw, adeilad pinc. Mae porth gorfoledd wedi yslysu gan golofnau gyda bwystfilod chwedlonol am eu pen. Mae goleuni'r haul yn taro'r adeiladau niferus o'r dde. gan greu cysgodion dwfn ar yr ochr chwith yr adeiladau. Mae pobl yn tyrru drwy'r porth gorfoledd fel tasai'n brif fynedfa i'r ddinas. Ymysg y bobl hynny mae marchog gyda siaced las amdano, am gefn ceffyl gwinau a chanddi gôt sgleiniog. Mae cardotyn yn ymestyn ei gap tua'r dorf. Ond fe geith ei anwybyddu. Mae'r camera'n symud tua'r glannau'r dŵr, lle mae bwndeli brethyn a rhesi o gasgenni pren yn aros am long. Mae darnau o goed sylweddol yn atgyfnerthu'r tir sy'n ymestyn tua'r môr. Mae'r haul yn tywynnu ar wely afon sy'n ymarllwys dŵr dros ei ymyl tua'r tonnau islaw. Mae'r môr yn liw gwyrdd emrallt gyda smotiau o lwch y môr gwyn wrth i'r dŵr daro sail o wal goed y harbwr. Mae sgwner dwy hwylbren yn gorwedd ger llaw. Mae rhes o risiau yn arwain o'r dŵr tonnog ger blaen y llong, tuag at brig o wal, a thu hwnt i hwnnw mae doc lle mae'r dŵr gwyrddlas yn llonydd. Mae mwy o gychod yn arnofio yma, heb unrhyw griw yn y golwg yn unlla. Cychod sylweddol yn ymyl badau a sgiffiau bach. Wedi'u gwisgo mewn dillad o amryw gofnodau hanesyddol, mae pobl yn gwylio'r cychod o ymyl y doc, ac mae trol yn aros yn barod. Mae dwy ddynes yn sefyll yn edrych ar gerflun efydd o farchog a cheffyl. Mae'r arysgrif ar ei blinth carreg yn datgan mai chweched Marcwis Ynys Môn ydi'r ffigwr. Mae'r camera'n symud am yn ôl, gan ddatgelu adeilad baroc crwn sydd gyda chromen am ei ben. Mae mynyddoedd godidog yn esgyn y tu cefn i'r ddinas. Mae coedwigoedd sy'n cofleidio'r llethrau is yn datguddio copa'n greigiog uchlaw awyr gymylog. Mae'r mynyddoedd atmosfferig yn gwrthgyferbynnu â'r geometreg fanwl gywir yr adeiladau, gyda phob manylyn yn y golwg. Uwchben un copa, fel tasai wedi gerfio i mewn i'r garreg las, mae dinas ganoloesol garegog. Ychydig yn nes, mae tre yn cydio mewn pen bryn goediog. gyda llwybr troellog tuag ato. Wrth i ni barhau gyda'n taith, fe welwn dŵr crwn coch yn ymddangos. Mae'n gastellog, a chanddo dŵr llai am ei ben. Uwchben hwnnw, mae ffagl haearn ar gyfer rhoi arwydd. Mae'r adeilad cyfan yn sefyll ar ben Rhagfyr. Wal amddiffynnol sy'n estyn allan tua'r môr. Gan edrych am yn ôl tua'r ddinas, fe welwn liwiau cerrig ysgafn yr adeiladau rhwng toreth o hwylbrenni, rhaffau a hwyliau mewn galar. Mae dyn yn rhwyfo dynes a phlentyn mewn bad bach ar hyd dŵr ger bôn y Rhagfyr, tuag at sgwner dri hwylbren wedi angori yn yr harbwr. Mae'r ddynes wedi lapio mewn clogyn coch Ac mae'r plentyn sy'n gwisgo melyn yn pwyntio at y sgwner. Dim ond un rhwyf sgen y rhwyfwr sy wedi gwisgo glas. Mae wrn sylweddol yn ista ar ben plinth ar derfyn wal sy'n ein gwahanu ni rhag y môr. I'r dde o'r wal hon mae glanfa llechi canolog. Mae picell driffen sy'n blastar gyda gwymon yn pwyso'n erbyn yr wrn, sy'n debyg i jwg Groegaidd gyda dolen a ffug. Mae ffigyrau clasurol wedi mowldio ar gorff y jwg. Mae coron bigog euraidd Duw'r môr Poseidon yn ista wrth ei gwylod ar ddarn pluog o wymon coch. O'r lanfa ganolog, mae'n golwg yn dilyn rhes o fynyddoedd creigiog tywyll sy'n ein arwain tua'r môr. Mae'r pentir pellennig yn ymddangos yn rosliw islaw'r cymylau tywyll. Yng nghanol y bae, fe sae Ynys Caead gyda'i adeilad ei hun, gan gynnwys eglwys a thŵr arni a chromen siâp nionyn am ben hwnnw. Mae baner San Siôr yn chwifio o dyred o frics coch. Ac mae eiddew yn ymarllwys ar hyd o waliau adfeiliog. Mae pont yn ymestyn o waelod caregog y Tyreg tuag at cherrig brig sy'n cynnal dau dŵr llai. Gan fwrw golwg o'n lleoliad ar y tir sych, ar draws y lanfa carreg i'r ynys caead yng nghanol y bae. Gwelwn wylanod yn hedfan ar wyr uwch ben, yng nghrog yn uchel yn yr awyr, neu'n dawnsio uwch ben y tonnau. Mae pobl yn glanio o fad bach wedi angori ger grisiau cerrig sy'n arwain o'r dŵr tua chwith yr ynys. Mae cerflun sylweddol o ddynes mewn gwisg glasurol, y Madonna, o bosib, yn sefyll ar fan palmentog o flaen yr eglwys sy'n esgyrn o adeiladau drifflith drafflith. Mae dillad yn hongian o lein ddillad sydd wedi glymu i un o'r ffenestri. ac yn ymestyn uwchben pennau 30 ar lan y dŵr. Mae pen pella lein ddillad wedi glymu i hwylbren cwch sydd wedi angori ger y cei. Mae'n golygfa'n symud fel ein bod yn bwrw golwg ar yr ynys yn ei chyfanrwydd. Mae waliau caregog yn liw tywod ac yn gwrthgyferbynnu â'r môr gwyrddlas. Wrth i'r camera dremio am yn ôl, mae un wylan yn hongian uwchben y tonnau bach garw. Mae pyst cerrig yn ymylu pen pellaf y lanfa ganolog yn y tu blaen, wedi'w clymu i'w gilydd gan gadwyn rydlyd. Mae bwy coch bywyd yn arnofio ar y dŵr. Mae'r tonnau garw yn atseinio'r mynyddoedd gyda chopaon a dyffrynnoedd mewn arliwiau o lwyd a lledwyrdd. Mae torch twt o raff yn gorwedd ar y lanfa, rhwng postyn carreg a chleten fetel. Mae'r rhaff wedi ffeintio'n berffaith, a golwg garw iddi, ond hefyd yn lân dros ben. Mae dolen olaf y rhaff yn sythu ar gerrig y lanfa, yn agos i risiau sy'n arwain i fyny o'r dŵr garw. Mae olion troed gwlyb ar hyd y garreg golau, fel tasai Poseidon wedi dringo o'r môr. Pump ôl bodiau perffaith ar led o'r droed dde, a sblash siap seren llai amlwg cyn hynny o'r droed chwith. Mae'r dail pigog y planhigion yn blaguro o'r craciau rhwng y cerrig. Mae pob planhigyn yn wahanol, rhai fel gwair a rhai eraill yn debyg i lygad y dydd gyda dail bach lletach. Mae rhwyfbren yn gorwedd ar draws y lanfa, ynghyd â bachyn cwch gyda'i choes hir wedi beintio'n goch llachar. Roedd y rhwyfbren wedi adael yno gan y morwr yn y gwch gyda'r ddynes a'r plentyn o bosib. Mae rhaff wedi glymu o amgylch ail gleten yn hongian dros y wal, gyda'i phen pellaf wedi chlymu i fadlong pysgota. Gan sefyll ger blaen y gwch, Mae pysgotwr mewn crys gwyrdd a throwsus llwydfelen clytiog. Mae'n tywallt basged o bysgod bach mewn i'r dŵr, gyda'i cyrff arianliw yn dal y golau wrth i nhw syrthio'n bendramwnwgl i'r tonnau. Eisteddai ail fasged yn y gwch y tu nôl y pysgotwr, ac mae gwylanod ysglyfaethus yn plymio gerllaw, wedi denu gan y trysor. Mae hwyliau'r badlong mewn gwahanol arliwiau o frown, o liw te cry i de gwan. yn hongian yn llac, gyda clymau edafedd yn hongian yn syth am i lawr, heb unrhyw wynt i'w chwythu. Mae saethiad agos yn dangos y pysgotwr gyda phibell clai yn sownd i'w geg, y pysgod mân o'i fasged yn syrthio drifflith-drafflith lawr ochr y gwch ac i mewn i'r dŵr. Mae'r camera'n symud fel ein bod yn bwrw golwg uwchben yr hwylbren gyda gwe o raffau tuag at y gwylanod sy'n ymgynnull ac yn chwyldroi'n uchel uwchben bwrdd y gwch. Y tu draw i'r gwch ar y dde, mae coeden bluog yn tyfu wrth ymyl y tŵr conigol. Mae mwy o wyrddni yn tyfu o ben y tŵr sy'n deilchion, ac mae sgaffaldiau coed sydd wedi gosod i gyflawni gwaith trwsio yn atseinio'r hwylbrennau. Mae tricolor Ffrenig yn chwifio un hwylbren y badlong pysgota, a phenwn yn hongian o un arall. Yn uchel uwchben, mae cymylau'n byrlymu ac yn rowlio fel mwg. Mae arliwiau llwyd gyda mymryn o binc. Mae'r cymylau'n tywyllu tua'r pellter. Mae glas inciog dwfn yr awyr bell yn ymddangos fel tasai'n para am byth, gyda lliw yn dwyn i gof y dyfnderoedd dyfrllwyd islaw. Ymrithiai'r tir ar ffyrdd pentir ac arlliw glas gyda'i ymylon wedi naddu gan amser. Yn nyfroedd tawelach yr harbwr, mae dau ddyn yn pyntio pleserfar tebyg i gondola fawr, gyda phob pen yn grwm a chanddo gaban bach. Mae cysgodlen streipiog gwyrdd a gwyn sy'n sownd i'r caban yn gysgod i'r merched sy'n eistedd islaw. Mae powlen rychiog o ffrwyth yn eistedd ar y wal yr harbwr yn y tu blaen. Yn ymyl potel o win wedi lapio mewn raffia. Saethiad agos o ffrwyth, melon gweog, grawnwin du sgleiniog, orennau ac ellygen. Mae hadau coch yn tasgu o bomegranit wedi hollti. Sydd â golwg suddlon a gloyw arno. Rydym yn symud yn araf ar hyd wal isel y harbwr. Mae dwy wylan yn sefyll ar wyneb carreg lyfn ac mae trydydd yn glanio wrth ei hymyl. Y tu hwnt i'r gondola, Mae dyn yn rhwyfo caiac. Mae cysgodion y dail yn britho goleuni'r haul ar wal gerrig wrth i gangen goeden ymddangos yn y golwg. Saethiad agos o'r gwylanod gyda'i pennau llwyd tywyll, pigau coch a'u coesau coch. Mae pen un wedi troi gan arwhau plu a denydd gyda'i big. Mae'r ail yn edrych allan tua'r môr. Mae saethiad llydan yn fframio'r triaderyn, gyda phen blaen y gondla'n ymwthio'r golwg o'r ochr chwith. Y tu draw i hyn o'r dŵr mae tri chwch rhwyfo wedi chlymu ochr yn ochr i'w gilydd. Mae pennau blaen yn gwthio mymryn yn erbyn troed glanfa gerrig bach. Mae grisiau cerrig o'r lanfa yn arwain i fyny tuag at fwa addurniedig. I'r dde ohoni, mae mwy o gychod bach wedi angori ger to traeth tywodlyd, gyda'r dŵr yn tasgu drostyn nhw. Mae'r ffigwr yn tynnu trol fach ar hyd y llwybr tywodlyd llydan sy'n arwain at y traeth rhwng adeiladau coed. Wrth edrych tua'r bwa addurniedig o'r dŵr, fe welwn ffenestr oriel fawr. I'r chwith iddi, mae iard tŷ Eidalaidd mawreddog sy'n edrych dros y dŵr. Mae grisiau dwbl igam-ogam yn arwain at fynedfa portico ar y llawr cyntaf. Hanner ffordd fyny'r grisiau, fe safai gwas sy'n ysgubo'r llawr o bosib. Mae gwas arall yn gwingo dan bwysau sach y mae'n ei lusgo ar hyd y iard. Dim ond dau o'r nifer o ffigyrau sy'n ymddangos yn y llun ydy'r rhain. sy'n golygu gallwch chi ddod o hyd i rywun neu rywbeth newydd o hyd. Mae mwy o ffigyrau yn cerdded ar hyd llwybr y traeth o lan y dŵr tuag at fwa tal, a thrwy hwnnw mae stryd serth yn arwain at y dref. Mae eglwys a thŵr pinc golau gyda chromen siâp nionyn Am ben hwnnw, yn esgyn uwchben toeau teils yr adeiladau clystyrog, tra bod rhaeadr arian yn byrlymu lawr ochr y bryn yn y pellter. Mae'r mynyddoedd mewn arliwiau o wyrdd niwlog yn gefndir urddasol a rhamantus, gyda'i mymryn o binc yn sgil yr haul sy'n machlud o bosib. Saethiad agos o dŵr yr eglwys gyda'i waliau pinc Mae gwaith cerrig gwyn sy'n debyg i eising yn amlinellu'r ffenestri a'r drysau paladaidd. Mae'r haul yn tywynnu ar gromen nionyn fetel ar ei tho, ac mae terfyniad a chroes fach am ben honno. Mae'r camera yn symud yn bellach yn ôl i ddangos yr eglwys a chlwstwr adeiladau o safbwynt yr wylan sy ar lanfa ganolog. I'r dde, mae dail goedan gerllaw yn fframio'r olygfa. Mae'r adeiladau mewn lliwiau ysgafn yn drawiadol rhwng y môr gwyrddlas sy'n llepian ar y glannau glaswyrdd y clogwyni y tu cefn. Mae'n golwg o'r goeden yn estyn wrth i'r camera dracio i'r dde. Mae ganddi ganghennau main a dail pluog. Mae'n llenwi'r ffrâm yn araf deg, gan guddio'r golygfa o'r adeiladau a'r bryniau glas y tu hwnt. Yn y gornel dde uchaf, mae'r boncyff llwydwyrdd yn ymddangos yn y golwg. Mae wedi oleuo o'r tu nôl ac mae'r dail y goeden yn unigol a gwahanol, yn debyg i beintiad gan Rousseau. Mae'r boncyff yn estyn yn uwch, gan wahanu i greu canghennau mawreddog sy'n ymestyn tua'r golau ac sydd wedi gorchuddio â dail gwyrddlas. Saethiad agos o'r dail. Chwyrlïad hirgrwn o wyrdd tywyll gyda llinellau lliw saej ar ei hyd, fel ei bod yn amryliw bron. Os oes 'na unrhyw adar, maen nhw wedi cuddio yn y dail trwchus sy'n gorgyffwrdd. Wrth newid yr olygfa i fwrw golwg o ongl wahanol, gwelwn ochr dde'r goeden, ei dail brown copraidd sydd wedi cochi gan machlud a haul. Mae'r goleuni yn taflu ychydig o gysgodion dwfn o'r eiddew ymlusgol ar y wal. Mae'r eiddew yn gorchuddio pen arcêd arall, gyda golygfeydd ar draws traeth gyda choed helyg o amgylch yr ymylon. Mae cychod wedi eu hangori ar y tywod. Wrth i'r camera barhau i dracio'r dde yn araf deg, fe welwn y tu mewn i arcêd o dan gysgod trwm. Mae sbloetio goch yn mynnu ein sylw. Clawr llyfr yn gogwyddo yn erbyn piler sy'n ffurfio un o'r pyrth bwa agored. Mae arch arall yn loches i garaff o win coch. Mae cello yn gogwyddo yn erbyn trydydd bwa, gyda'i bwa a thaflenni erwydd wedi gwasgaru ar lawr patrwm diemwnt du a gwyn. Mae cornel wedi ffurfio gan biler mewnol mewn powlan cerrig ffynnon dŵr yfed ar ffurf garreg fylchog. Mae dŵr yn ffrydio geg gargoel siâp pysgodyn uwchlaw. Mae ci bach du a gwyn yn sbecian du nôl i'r piler. Mae'i glustiau wedi codi, a'i ben ar un ochr. Yn meddwl tybed lle mae canwr y sielo wedi mynd o bosib. Mae'r ci yn sefyll lle mae'r teils yn ymddangos fel eu bod yn suddo i greu grisiau twmp le ŵyl bas, gan arwain at ben pellaf yr arcêd. Mae brethyn coch yr un lliw a'i lyfr wedi daenu dros y balwstad ger y grisiau. Mae'r camera'n symud yn bellach oddi wrth y llun, gan ddatgelu dau gi arall ger mynedfa'r arcêd. Mae un yn fach ac un yn ddu gyda choler perlau. Mae wedi swatio'r glustog melfed pinc. Mae platiad o fwyd wrth ei ymyl. Mae gan yr ail gi, pyg o bosib, ffwrn llwydfelen a chynffon cyrliog. Mae'n rhaid iddo sefyll ar ei goesau ôl ar y llyfr. Er mwyn cyrraedd llawr yr arcêd. O'r ongl hwn, rydym yn sylweddoli mai'r ci hwn, nid canwr y sielo, sydd ar goll, sydd wedi tynnu sylw'r ci cyntaf. Ar ymyl y gris, modfeddi o bawennau y pyg, fe orweddai sigarét gyda'i chwmwl hir o fwg yn treiddio'r pen sy'n goleuo'n goch. Ar y gris nesaf, Pâr o sbectol a ffrâm trilliw wedi gadael. Mae hyn yn awgrymu o bosib bod yr artist wedi dychwelyd. Gan edrych i lawr tua'r sigarét a'r sbectol, mae'r cwpl yn rhoi gorau ar chwilio'r murlun ac yn gadael yr ystafell. Os hoffech chi wybod mwy am Rex Whistler neu'r murlun, ewch i www nationaltrust dot org dot uk blaenslaes plas dash newydd. Disgrifiad sain gan Louise Fryer ac Andrew Holland. Darllenwyd gan Eilir Gwyn ar ran Vocalise.